Si Zap. Ay, sino ba to? Si Primo. Primo! Message mo ako. Halika't sumayaw sa ilalim ng bituin. Ay, excuse me. Nawala number mo. Mag-hi ka dito, message kita. Dito sa message, tingnan ko yung number mo. ID number, hello. Wait. Tagasan ka kasi, Primo? Hi! Irlanda. PJ! Send your WhatsApp to me, PJ. Akel, hello. Ano yung code number mo, Primo? Ito ba? Aaron! ID number, hello. Joe! Diyan mo na ako kasing 1K. Hi, Kunyo. Primo, na-message na kita. PJ! Try mo to, PJ, oh. You try this, PJ. R, hello. Jock, hello. Message mo ko kang Kai. Message na ka, wait mo dyan. Send me yung number mo dyan. O kaya QR. Hi, Chong. Jack, what are you doing? Send me yung QR mo. Jaw, Arnold, hi. Primo, hanapin mo yung summer, tas mag-e-end ako. Hi, Jack. How to sleep. Iyan, may sasayang nga. Ay, wag mo sayangin. Thank you, Jack. Thank you, George. Send mo na, Ian. Send mo na, Ian. Jaw! Send me pining WhatsApp mo. Send me nga yung WhatsApp mo, message da ko. Eh, pwedeng message ko, Kenny eh.
Kiss me. Kiss me. Jack. George, do you have one? Kiss me. Here.